duanya. Lanjut yang ini. Aku bakal zoom in. Nanti ini bakal aku jadiin waterscan. Soalnya bening banget. Merokok merugikan rokok. Cepat. Stop. Tidak. Nah, aku lagi tidur ya, tuh lagi tiduran tuh, jadi enggak, dia masih ada di sini. Ada WA guys. Aduh, jatuh. Nah dulu guys, wadahnya jatuh. Nih. Merokok merugikan, rokok itu jahat. Stop. Kalau udah dimainin tuh biasanya suka mengurang. Tuh. Lanjut yang hijau. Ternyata yang sedikit itu warna hijau ya, warna ini. Sebenarnya bukan aku reviewnya enggak yang ini sih, sama yang hijau tuh, yang ini ya, tuh lihat tuh, banyak yang hijau tuh, cuman aku kesini. Ntar kita keluarin ya, apakah dia cukup satu wadah, soalnya ini banyak balon. Kalau ada nanti kita mau buat sampelnya, ada wadah. Cukup gak ya? Please, cukup. Kita diamin dulu sini aja gak sih, biar itunya ke bawah. Kayak ini kita simpan dulu, rapiin. Lanjut yang ini. Merokok merugikan, itu jahat. Stop. Stop. Merokok merokok itu jahat. Enaknya ya, jadi sedikit jadi sedikit demi sedih. Banyak banget ini, waterscannya banyak banget. Engkau akan bertemu pahit, luapkanlah. Kenapa jadi segini ya, jadi banyak. Ini yang mulai ke kasur, kita pindahin ke sini dulu. Tidak ada warna merah. Merokok merugikan, itu jahat. Lanjut. Ini kok hitam ya ini. Merokok tuh kan hitam keputihan, waktu campurin itu jadi hitam banget. Kayaknya ini dulunya warnanya coklat sama hitam dicampur, jadi ini sahnya hitam semua gitu. Ya, tangan aku kotor banget. Terus kalian jangan
jangan lihat kemana-mana selain aku main slime. Jangan lihat ke ini yang kotor, maaf ya, soalnya aku nggak sempet cuci gitu. Ini enak ya, cuman emang agak sedikit tuh nggak terlalu enak untuk dimainannya. Ini rokok kita itu jahat. Stop. Kayaknya aku bakal bikin slime, tapi jangan berbilang, soalnya kalau gak jadi nanti ada yang aku nangis. Terus mama aku lagi tidur, nanti aku dimarahin guys. Udah, ini slime yang enak ya, yang enak ya. Lanjut bu, ini apa? Gini-gini aja. Ini tuh sama ya. Dan aku sama itu. Bentar aku ambil dulu. Adik aku katanya udah nonton HP-nya, tapi udah jadi. Oh udah ketemu. Jadi sedikit kan. Oke, udah segitu dan kita mau bersihin dulu ininya. Pakai yang ini aja. Gak apa-apa ya pakai yang ini. Ini udah ada bolong. Apakah cukup segini? Iya cukup. Kayaknya nggak cukup satu. Gak cukup guys. Kita cobain dulu segini. Kita pakai satu wadah tuh. Aku ambil lagi sedikit ya. Masih ada suaranya. Siap dulu, siap. Putih. Baru tahu guys, aku ternyata ini bolong. Tuh. Itu ini. Iya bentar. Ini udah beres. Yang kecilnya ternyata udah habis dan ada sisa wadah, jadi aku langsung lanjut yang besar ya. Kayaknya ini part 3 deh, lanjut part 3. Udah dulu aja review slime mininya dulu. Bye bye.